si pesikap ukurta, si benaken kebaktinta. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Johanes 15 ayat 8, erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus Jesus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu radu ras kita rende. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Bengket kita ku bas paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena gerejaNa? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku. Bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusurku ikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai arus kulakoken. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan. Amin bage gia Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si mpeteneng tendingku, tendisiNdu be tertaban, Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 119, ayat 57 seh 64. Bagenda nina Kata Dibata. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu. Cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku. Kupuji Kam, sebab bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku. Kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji kami Kam, Tuhan Dibata kami. Kam Tuhan Dibata si ringan i bas kursi kinirajan Surga si meganjangna. Sitandai kami Kam, Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Dingen Kam Dibata si tetap njayam kegeluhen kami arah KesahNdu si Badia. Malem ate kami, Tuhan, i bas kami erdibataken Kam. Dingen i bas kami enggo ngaloken lias ras keleng ateNdu si enggo tangkas nandangi kami. Terlebih, Tuhan, i bas wari enda, enggo ka kami pepedakNdu alu daging bugis dem i bas kejuah-juahen. Janah ersura-sura kami, Tuhan, guna muji Kam arah ende-enden pujin kami, dingen ndengkehken Kata Tuhan si jadi pergegeh man kami. Kam dage si erkuasa i bas kami, Tuhan, segenna KataNdu si kentisik nari dengkehken kami, tuhu-tuhu banci ringan i bas pusuh kami. KemahenNdu si nehken KataNdu, berekenNdu kepentaren nandangi ia. Arah AnakNdu Jesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas surat Rasul Petrus bagin si peduaken, 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutndu ku ate megenggeng e tutus erdibata. Tapi amin gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina perpulungen Tuhan. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Isapa kami kam kerina kekelengen kami i belang-belang GBKP Klasis Riau Sumbar. Perpulungen Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda bengket kita ku bas Minggu GBKP Njayo. I ja i bas tahun enda GBKP Njayo pe-79-ken. Tema si seh man banta perpulungen Tuhan i bas minggu enda si enggo isikapken gerejanta, nggeluh ras erbuah. I bas kita kalak Karo, adi sekalak anak erjabu, tentuna orang tua ngusahaken segelah anak e banci njayo. Alu ngelitken kebutuhen-kebutuhen dasar guna berkembang sendiri, bage pe ibereken ka penjayonna. I bas njayo, ibereken penampat jadi modal awal i bas menaken jabu si mbaru, i bas ia njayo i bas rumah tanggana. Kerina enda jadi sada motivasi kegeluhen, tentuna gelah reh gegehna i bas erdahin, bage pe erkiniteken man Dibata. Adi nina kalak Karo, njayo e segelahna ieteh kai si kurang. Tentuna arah sitik si lit, subuk arah si ibereken orang tua, bage pe luah penjayon rikutken peradaten kalak Karo, enda me perdalinen jabu si tep-tep wari idalanina. Alu tujunna segelahna ertambah-tambah ka tole penjayon si ibereken sangkep nggeluh. Jabu si mbaru si njayo e, tentuna pelain-lain kengasupenna i bas mengembangken diri. Jabu si mbaru si beluh ngaturken ekonomi ersada arihna, mejingkat megegeh erdahin, tutus erdahin, tentuna banci secara cepat berkembang ras maju penjayon si ibereken sangkep nggeluh ndube. Sebalikna perpulungen Tuhan, kalak si njayo la ka ersada arihna, mekisat ka erdahin, penjayon si ibereken sangkep nggeluh e pe banci ka keri, turah kegagalen, janah tetap banci ka tergantung lalap man orang tua. Njayo e me gambaren situasi mandiri, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Biasana perpulungen Tuhan, adi sada jabu si mbaru njayo menaken kegeluhen jabuna alu erbahan kesepakaten bersama tanpa campur tangan pihak si deban. E njayo i bas kalak Karo. I bas gereja pe lit ikataken gereja si njayo. Tentuna alu tujun emkapken segelahna lit sada proses, proses guna banci gereja reh ulina. Em tujun gereja njayo. Menentuken perdalinen ras tujun gereja alu tetap la terlepas arah Kata Dibata. Njayo e adalah sebuah proses, labo hasil, tapi proses guna banci lebih berkembang, rikutken ras perkembangan doni, perkembangan zaman i bas masa ku masa. Secara khusus perpulungen Tuhan i bas tanggal 23 Juli 2020 enda, GBKP enggo dem 79 tahun dekahna njayo. 79 tahun adi rikutken umur manusia, lanai bo hanya terjeng dewasa ngenca. Tapi adi sinen i bas kategorial gerejanta, Umur 79 tahun, adi kin e manusia, ia enggo bas kategorial saitun, lansia. Ertina kai? Ertina i je gereja 79 tahun e enggo banci jadi penggurun. E maka adi sinen perpulungen Tuhan, si idah secara organisasi gereja GBKP, enggo banci ikataken tuhu-tuhu ulih njayo ndai enggo icidahken. Rikutken ras sukat-sukat kedewasan gereja. Lit telu sukat-sukat kedewasan gereja, si pemena secara teologi, si peduaken secara daya, bage pe si peteluken secara dana. Endam ukuren, endam sukat-sukat ikataken sebuah gereja si enggo dewasa. Tambah-tambah si e, kedewasan GBKP pe secara organisasi enggo icidahken. Arah pelayanan-pelayanan si lit, si ilakoken gerejanta, muat bagin i bas pelayanan bencana alam, muat bagin i bas engkelengi kalak si berkebutuhen khusus, muat bagin i bas engkelengi anak si lanai lit nande bapana, engkelengi orang tua i bas Yapos. Em bentuk-bentuk pelayanan si icidahken gereja seh makana ikataken adi secara organisasi GBKP e tuhu-tuhu enggo dewasa, enggo teridah ulih njayo ndube. Tapi si jadi penungkunen perpulungen Tuhan, kedewasan ntah pe nggeluh erbuah gereja secara organisasi, apakah e sendalanen ras kegeluhen kiniteken si berbuah, nggeluh ras dewasa kerinana ngawan perpulungen? Enda me si jadi penungkunen. La kari gereja ngenca secara organisasi bertumbuh dan berbuah, nggeluh ras erbuah, tapi kinatana ngawan perpulungenna la nggeluh ras erbuah. Alu bage perpulungen Tuhan i bas wari enda, erlajar kita i bas bahan khotbahta segelahna ertambah-tambah kedewasan kinitekenta, seh makana tole banci kinitekenta, kegeluhenta nggeluh ras erbuah. Perpulungen Tuhan, arah surat 2 Petrus si peduaken enda, surat Petrus si peduaken enda itujuken nandangi kalak Kristen mula-mula si nterem i bas paksa si e. I ja tujun surat enda guna ngelawan ajaren si sehken guru-guru perguak, bage pe ngelawan lagu langkah si mehuli erkiteken pengangkan si papak, pengajaren si papak. Alu enda me isuratken Petrus suratna si peduaken enda, alu sada tujun segelahna kerina kalak Kristen tetap ncikep pemeteh si tuhu-tuhu kerna Dibata ras Tuhan Jesus. Perpulungen Tuhan, Petrus selaku ajar-ajar Jesus nuriken njemba kita kerina arah 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. Njemba kita gelahna kerina kalak si tek banci jadi ajar-ajar Kristus si tetap nggeluh turah ras erbuah. Lit pitu biak si ijemba Paulus harus lit, si penting kal i bas kita kalak Kristen. Si pemena lebe emkapken kiniteken. Kiniteken mabai kita ngasup tetap rembak ras Dibata. Kinitekenta erbahanca kita tetap ngasup rembak ras Dibata. Si peduaken perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli mabai kita njadiken dirinta bagi si ngena ate Dibata dingen nggeluh rikutken biak Dibata. Tupung ijadiken Dibata manusia, tinepa si mehergana kal, lit sura-sura Dibata. Sura-surana kai? Nggeluh rikutken biak-biak Dibata. Kai biak-biak Dibata e? Tentuna enggo sieteh kai kin biak-biak Dibata. Si peteluken emkapken pemeteh kerna Dibata. Pemeteh kerna Dibata njadiken kita nandai dingen ngangkai sura-sura Dibata i bas geluhta. Enda tujunna segelahna bicara jadi i bas geluhta si la bagi ukurta. Erbahanca kita la cepat mengambil keputusen, Dibata e la kin atena aku keleng. enda ukumen Dibata ras debanna. Lang, tapi bas kita nandai kerna Dibata. Pemetehta kerna Dibata e, siangkai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Si peempatken penguasaan diri. Penguasaan diri pengasup kita guna ngkuasai sura-sura dagingta, janah mengedepanken sura-sura Dibata. Bage pe mpersembahken geluhta guna ipake Dibata. Si pelimaken megenggeng, sikap megenggeng, biak megenggeng mpengasup kita guna tetap setia i bas kinitekenna. Amin gia erbage-bage perbeben nderpa geluhta. Terlebih-lebih perpulungen Tuhan i bas situasi pandemi COVID-19 enda, melala kal kita ndatken dampakna, subuk secara ekonomi, sosial, bage pe ras si debanna kerinana. Alu kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, tetap kita megenggeng. Amin gia situasi pandemi virus corona lenga ngadi, tapi tetap kita megenggeng dingen setia man Dibata. Si peenemken tutus erdibata. Tutus erdibata mabai kita ngasup ngidah kehadiren Dibata i bas geluhta, janah tetap Ia ras kita i bas ndalani kegeluhen enda. Si pepituken perpulungen Tuhan, keleng ate nandangi teman sapih-sapih Kristen, mabai kita guna ngasup majekken kula ni Kristus, guna radu ras sikelengen, saling memperhatikan, peduli, saling mendoaken selaku ringring ni Kristus. Bage pe keleng ateta e la terjeng sapih-sapih Kristen ngenca, tapi keleng ate nandangi kerina jelma. Njadiken kita, mabai kita, engkelengi alu keleng ate si tutus, keleng ate si la ngarapken balas. Lanai sinen kai agamana, lanai sinen suku kai ia ras kai ia, tapi kerinana sikelengi erpalasken keleng ate Dibata. Alu ndalanken enda kekelengen Tuhan, maka selaku ajar-ajar Kristus, kita enggo banci ikataken erurat, nggeluh, dingen erbuah, seh maka kehadirenta ernanam nandangi kerina manusia. Janah kita enggo ngasup njadiken dirinta jadi pasu-pasu man doni enda, rikutken ras visi misi GBKP, jadi pasu-pasu man doni. Perpulungen Tuhan, i bas suasana Minggu GBKP Njayo pe-79-ken enda, ipersingeti kita guna tetap ndalanken kai si enggo ituriken Petrus, si paling penting emkapken Kristus jadi pusat perukuren ras perbahanenta. Janah sicidahken tanggung jawabta si mbelin guna maba berita keselamaten ku tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, bagi si enggo ituriken kami ndai, maka lit telu perayaken ntah pe ukuren gereja si njayo mandiri, e me ndai i bas njayo i bas teologi, daya, ras dana. E maka rikutken ras temata i bas wari enda, nggeluh ras erbuah. Kai dage tandana maka selaku gereja si nggeluh, ngawan ni perpulungen GBKP, si enggo njayo, si enggo turah dingen erbuah, si enggo nggeluh dingen erbuah i bas kegeluhenta. Mari sinen sada persada perpulungen Tuhan, tandana kita kari enggo nggeluh ras erbuah. Si pemena lebe emkapken kalak si njayo nggeluh ras erbuah i bas teologi, e me kalak si enggo nandai, ngejapken ras naksiken kerna Tuhan Jesus i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Janah Tuhan Jesus jadi usihen i bas ia ndalani kegeluhenna. Janah meriah ukurna erberita si meriah, erberita kerna Dibata. E ngataken makana sekalak Kristen, ajar-ajar ni Kristus, enggo dewasa, enggo njayo i bas teologi, adi enggo igejapkenna makana kerina kegeluhenna e Dibata empuna. Enggo ngasup ngangkai kerna Dibata. Si peduaken, njayo, nggeluh ras erbuah secara daya, adi ning kami jenda ukurenna, adi meriah siakap, meriah siakap selaku ajar-ajar ni Kristus, si muat bagin i bas pelayanan-pelayanan gereja. Subuk jadi pandita, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe panitia-panitia, panitia si kitik pe iakapna e sebagai tanggung jawab nandangi Tuhan. E ngataken makana secara daya ia enggo dewasa, enggo nggeluh ras erbuah. Alu ngataken perpulungen Tuhan, sekalak si enggo dewasa njayo secara daya, pang ia ngataken, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Labo ngatakenca, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah ia." E lenga njayo i bas daya. Si peteluken, njayo ntah pe nggeluh ras erbuah i bas dana, enda si meriah ukurna adi kinilitenna e ipakeken guna Dibata. Meriah ukurna adi bas rumahna ilakoken kebaktin PJJ, PA kategorial, runggu kerna dahin-dahin gereja. Adi enggo bage, meriah iakapna kinilitenna e ipake guna Tuhan, e ngataken secara dana ia enggo dewasa, enggo nggeluh ras erbuah. Lalap bas ukurna e, digan kalah reh proposal, digan kalah reh teken les, dana banci aku nampati atena. Adi si bage, berarti enggo dewasa secara dana. Tambah-tambah si perpulungen Tuhan, kedewasan kiniteken ikataken nggeluh ras erbuah, adi enggo ngasup ncidahken kekelengen. I bas nehken kekelengen e lanai idasari keleng ate erkite-kiteken, tapi tuhu-tuhu erpalasken keleng ate Dibata. Erkiteken kita enggo ngaloken keleng ate Tuhan, kita pe muat bagin engkelengi kalak si deban. Lanai lit si ban sekat-sekatna, lanai si pilih-pilihi si man kelengen. Bagi nina rusur protokol kalak Karo, khususna tupung man ikatakenna, "Nen piringna, ula nen ayona." Enda ngataken makana seri pengidah sesuai ras kebutuhen guna ikelengi. Si pelimaken perpulungen Tuhan, tambah-tambah kedewasan ukuren njayo gereja ndai, kedewasan kiniteken pe icidahken alu ngasup tetap ngataken bujur man Dibata, nandangi kerina situasi si jadi man banta. Subuk si la bagi ukurta, si meriah ukurta ibahanna, kerinana ngasup kita ngataken bujur. Bage pe tutus ngikutken dingen ndalanken undang-undang Tuhan, rikutken ras ogenta si pemena ndai, i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi ngawan perpulungen gereja nggeluh ras erbuah i bas kiniteken, tentuna gereja pe megegeh i bas pelayanenna. Sebabna kai? Bagi nina lagu sekolah minggu, gereja bukanlah gedungnya, bukanlah menara. Gereja adalah orangnya. Kita kerina si tek man Jesus Kristus i teruh GBKP enda, enda me situhuna gereja GBKP. Labo GBKP secara bangunan, secara organisasi. E makana terjeng i ja kedewasan ngawan ni perpulungen GBKP, e me situhuna kedewasan GBKP e. Seh i ja ngawan GBKP enda enggo nggeluh ras erbuah, e me ukuren GBKP enda nggeluh ras erbuah. Tanda-tanda perpulungen Tuhan nggeluh ras erbuah, e pe, e me mpebelin biak kinirsadan ras mpekitik perbedan. Enda pe penting iakap kami i bas sada gereja. Mpebelin biak kinirsadan ras mpekitik perbedan si lit. Dikune lit gereja si man sampaten, radu ras kita nampatisa. Ula hanya pandangi saja, tapi la lit aksi. Bagi nina bahasa si genduari, NATO, no action, talk only. Ngerana saja, cakap saja, la lako nina arah kuta kami ah. E makana, i bas majekken kula ni Kristus i bas perpulungen, la banci lit si menonjol, la ka banci lit si merasa la perlu, la pantas, la ngasup. Kerina kita enda sada ringring ni Kristus. Inget kami perpulungen Tuhan, pidato Wakil Presiden Indonesia periode 2019 seh 2024, tupung kenca dung proses pemilihen umum i bas paksa si ikatakenna, "Jadilah pasir walaupun hanya satu sendok, jadilah semen walaupun hanya satu sendok, jadilah batu walaupun hanya kecil, jadilah besi walaupun hanya satu potong, untuk membangun Indonesia." Adi ning kami, jadilah kersik amin gia sitik, jadilah semen amin gia sada sendok, jadilah batu amin gia kitik, jadilah besi amin gia sada potong, guna membangun GBKP si malem enda ku lebe wari enda. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur nandangi Kam, Tuhan Dibata kami, arah kataNdu si enggo idengkehken kami. PengasupNdu dage kami, Tuhan, selaku ringring ni Kristus, selaku ajar-ajar Dibata, ngasup nggeluh ras erbuah i bas kegeluhen kami, i bas kiniteken kami, seh maka kehadiren kami banci jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Endam pengarapen kami, Tuhan, reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahenta. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Nembahlah man Tuhan alu meriah ukur, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Tupung kita nehken persembahen, ras kita rende arah Kitab Ende-enden. Endesken kami man baNdu sada bagin pemereNdu, persembahen kami baNdu, gelah ialokenndu. Pasu-pasuNdu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen baNdu. Mari siendesken persembahenta arah pertoton persembahen, ngaduken ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ise kin kami enda, Tuhan, maka lit gegeh kengasupen i bas kami lako mere nandangi Tuhan? Igejapken kami tuhu-tuhu, Tuhan, kerina si lit i bas kami, i bas Kam nari kap rehna, pemereNdu kap e. Sada bagin, Tuhan, pemere Tuhan nandangi kami i bas wari enda. Iendesken kami nandangi Tuhan, erkelangken gerejaNdu. AlokenNdu dage, Tuhan, persembahen pengataken bujur kami enda. Segelah arah persembahen pengataken bujur kami enda, Tuhan, tole banci pakeken gerejaNdu guna pelayanen, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami, Tuhan, ajarindu kami makekenca bagi si ngena ate Tuhan saja, guna ncukupi keperlun kegeluhen kami, bage pe nampati kalak si deban arah pemere Dibata nandangi kami. Tole dage, Tuhan, tambahkenNdu pasu-pasuNdu nandangi kami. BerekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, gegeh kengasupen nandangi kami bas kami ndahiken dahin-dahin kami. PesusurNdu rejeki si simpar nandangi kami. Segelahna, Tuhan, kerina si aloken kami i bas Kam nari, mbabai kami reh ngasupna ngataken bujur nandangi Tuhan Dibata. I bas paksa enda pe, Tuhan, ngataken bujur kami nandangi Kam. 79 tahun dekahna gerejaNdu GBKP enggo njayo. Tek kami, Tuhan, si enda labo bekas beluh kepentaren kerina anak-anakNdu, tapi erkiteken kuasa Dibata. E maka mindo kami tetap nandangi Kam, Tuhan. Pasu-pasuNdu tetap gerejaNdu GBKP enda. Pasu-pasuNdu i bas pelayanenna, segelahna arah pelayanen si isehken gerejaNdu, banci tuhu-tuhu gerejaNdu jadi pasu-pasu nandangi doni enda, nambah kemulian nandangi Tuhan i bas kerina pelayanen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, teringet kami nandangi bencana COVID-19 si seh i bas paksa enda, Tuhan, langa ngadi-ngadi i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Mindo kami nandangi Kam, Tuhan, cidahkenNdu dage kuasaNdu, alu mereken kepentaren nandangi ilmuan-ilmuan si lit i belang-belang doni enda, segelah arah kepentaren si ibereken Dibata, ngasup ia njumpaken vaksin, seh maka, Tuhan, banci mpengadi virus corona si lit i tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina tim tenaga medis, gugus tugas, si erdahin, si ngelai nandangi korban virus corona enda. Kam, Tuhan, si mereken kesehaten, kejuah-juahen, kengasupen pe nandangi ia. Terlebih-lebih nandangi keluargana pe, Kam si masu-masusa. Segelah tuhu-tuhu banci ergiah-giah semangat ia, sehat mejuah-juah ia i bas nangani pandemi virus corona enda. Bapa si ni Surga, kegeluhen kami iendesken kami nandangi Tuhan saja. Enda pengarapen kami nandangi Kam, Tuhan Dibata kami, reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken. Meriah kal ukur. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min ibaba Kam kami ku bas percoban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.